mwynhau y prosiect oherwydd o'n ni'n cael mynd allan a neud gema hwyl tu allan, a oeddwn ni'n cael archwilio'n ddwfn mewn i ryw beth, a oeddwn ni'n cael defnyddio pethau da ni ddim fel arfer yn defnyddio mewn dosbarth arferol. Dwi wedi mwynhau wneud lot efo pridd a testio pridd. Mae o'n ddiddorol a dwi rili eisiau gwneud hynna adra a testio bob un cae. Nes i mwynhau mynd allan i blannu, ond hefyd nes i mwynhau sgwennu cerddi am y bloda a'r lleuad a neu storis dan y goeden. Oedd o'n wahanol oherwydd o'n i'n neud fatha lot o stwff tu allan a neu amrywiaeth o bethau yn y dosbarth. Sut oedd o'n wahanol? Oedd o'n eich di deimlo wahanol o gwbl? Oes, oedd o'n ei fi'n dim o wahanol oherwydd o'n i'n aros mewn un lle mynd rownd i wahanol lefydd. So oedd hynny braf neu? Oes. Fel bod ni'n mwyn ar y cerdded i bob man. Ond da ni dal yn dysgu, ond dwi'n meddwl bod ni'n dysgu mewn ffordd hwyl. Nes i fwynhau cael gwybod mwy o ffeithiau am y byd a felly, a beth sy'n digwydd o hamgylch. Oedden ni'n cael lot o wahanol ddwg o wahanol lefydd, ac oedden ni'n cael trio gwahanol gau. Na, o'na un yr un ola, oedd o'n blasiwn hyfryd, oherwydd dydy gwyd o'n blasiwn afiach, achos o'na heiang yn y fod yn neud o edrych dim oedd bod chi'n yfed, na'n bitcha, yn fatha bod yna llosban yn efo, a bod chi'n yfed yn dichrydu. Ond oedd wedi dod o'r ffynon o trefryw, ac mae pobl yn defnyddio hwnna draws byd i gyd i ddod â lefel heiang nhw'n fyny. Oedd o fwy hwyl na fel arfer, a cael allan fwy yn yr awyr iach hefyd. Oedd o'n wahanol oherwydd oedden ni'n cael llyfrau bach yn hunain a oedden ni'n cael defnyddio pensil, a yn y llyfrau hwnna, oedd y bobl oedd yn arwain ni'n deud i be i'n neud, a wedyn oedden ni jyst yn cael mynd a neud o. A hynna be oedd yn hwyl, a oedden ni'n cael defnyddio a fel plannu pethau tu allan a mynd i llefydd oedden ni ddim yn cael mynd fatha rwan. Fatha llefydd da chi mo'n fod i fynd a llefydd llawn natur a bethau. Nes i fwynhau wneud fwy o pethau tu allan a ffeindio pethau gwahanol allan bob wythnos. Mae'r prosiect i wneud dwi'n deimlo'n hapus. A sut mae o wahanol i gwersi eraill, ti? Dwi'n ffeindio fo'n wahanol oherwydd da ni'n dod allan i dysgu lot ac dwi jyst yn meddwl yr ffordd da ni'n neud o, da ni'n neud bach tu fewn a tu allan. Dwi'n meddwl mae'n wahanol oherwydd da ni'n jyst ddim yn sgwennu o hyd, da ni'n dod allan a da ni'n dysgu o jyst dod allan a gweld y byd natur. Y prosiect neu fi deimlo yn hapus a nes i gael ei dod i nabod fwy o ffrindiau fi. Bod nid dwi'n deimlo'n hapus ac o fi'n mwynhau na gwersi arferol. Hapus ac cyffroes y pob bora achos mae'n mor hwyl. Fo neu fi teimlo'n hapus, ffodus da ni'n ganed y prosiect. Eraill i ddysgu ni a pob di llun, beth i edrych ymlaen yn y dechrau wsnos. Oedd o'n llawer o hwyl oherwydd o'n i'n cael mynd tu allan yn y dosbarth. Ac o fi jyst yn mwynhau allan a cael dwylo fudr. Mae'r prosiect bendant di sbardino ni gyd i feddwl am natur, ond dwi yn edrych am natur mewn... Oedd yn gweld ac o gweld y fideo am y plant yn meddwl be oedden nhw'n meddwl y lleuad, oedd o'n ei fi feddwl oedden nhw'n oed â ni ac da ni'n... Dwi'n meddwl bod yna air i ddisgrifio fo jyst neud ni feddwl am y lleuad ac mewn ffordd gwahanol. O'n i'n hapus i dod i'r ysgol ar dydd Llun i dysgu amdan nature a beth fel yna.
neu fi teimlo'n o hapus a felly. A neu fi teimlo'n exciting i ddod i'r ysgol.